Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн Европӕйы турнир боксӕй. Республикӕйы ӕрӕмбырд уыдзысты 250 спортсмены 39 бӕстӕйӕ. Фыццаг уазджытӕ Великобританийы иугонд командӕ абон нӕ республикӕмӕ сӕмбӕлдысты. Райсомӕй фӕстӕмӕ спортсментӕ райдайдзысты сӕхи ерыстӕм цӕттӕ кӕнын. Куыд, уый федта нӕ уацхӕссӕг. 39 бӕстӕйы ӕмӕ 250 архайӕджы Европӕйы ерыстӕ боксӕй юниортӕ ӕмӕ юниоркӕты хсӕн. Фыццаг архайджытӕ уал Цӕгат Ирыстонмӕ схӕццӕ сты. Ерысты рабӕрӕг уыдзысты сӕрӕндӕртӕ. Великобританийы иугонд командӕйы тренер Боб Диланы уырны, турниры йӕ спортсментӕ кӕй фӕуӕлахиз уыдзысты. Европӕйы юниорты хсӕн ерысты нырма 3 азы размӕ райдыдтам архайын. Ивгъуыд дыууӕ Румынийы уыдысты. Мах алы хатт дӕр алыгъуызон спортсменты исӕм. Фӕфӕнды нӕ, цӕмӕй хуыздӕр цӕттӕ уой олимпаг хъӕзтытӕм. Европӕйы хуыздӕр боксертӕ Цӕгат Ирыстоны. Ацы турнир уыдзӕн республикӕйы егъаудӕр спортивон хабар. Ерыстӕ байгом кӕнынмӕ цӕттӕ кӕнынц алыхуызон концертон программӕтӕ. Сӕйраг режиссер Абайты Евгений куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ ахӕм ахсджиаг мадзӕлттӕм бафӕндыд исты ног программӕ равдисын. Цӕмӕй ахӕм ахсджиаг мадзалы нӕхи рӕсугъд равдисӕм, уый тыххӕй бацархайдтам ногдзинӕдтӕ бахӕссыныл. Мах баиу кодтам паддзахадон ӕмӕ хӕдахуыр ансамбльтӕ. Зӕгъӕм, зындгонд Алан ӕмӕ Горец кафдзысты ӕрыгон къордтимӕ иумӕ. Ерыстӕ цӕудзысты спорты галуан Манеж-ы. Мадзал аразджытӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимир зӕрдӕ бавӕрдта, ӕхсӕзӕм мартъимӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты. Архайджытӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцӕудзысты алыхуызон бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕдыппӕтӕй 500 адӕймагӕй фылдӕр. Гӕбулты Владимир куыд загъта, афтӕмӕй кӕд рӕстӕг бирӕ нӕ уыдис, уӕддӕр ацы ахсджиаг хъуыддагмӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Во-первых, очень сжатые сроки. Къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййӕфтам хъӕугӕ гӕххӕттытӕ аразгӕйӕ. Тынг бирӕ уазджытӕ нӕм ссӕудзӕн алы бӕстӕтӕй. Уыдоны се ппӕты дӕр хъӕуы фысымуӕтты ӕрцӕрын кӕнын. Ӕстӕм мартъи Дзӕуджыхъӕуы суыдзӕн ӕрыгон спортсменты куырдадз. Уӕлдай ӕхсызгон та ма уый у, ӕмӕ ерыстӕм билеттӕ уӕй нӕ кӕндзысты. Самал кӕнӕн сӕ уыдзӕн ӕвдӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.